tere pauroa tā mātou taiʻa. E muri mai, haere mai nei mātou i ʻō nō te haere i roto, parauhia mai nei ʻua faʻaʻorehia tō tātou manureva. E manaʻo riri, ʻaita e. Rave rahi mau horopatete tei riri maitaʻi i teie poʻipoʻi nei i mua i teie faʻaearaʻa ʻohipa i tuʻuhia e te mau pairati a te taiete manureva Air Tahiti. Taupupū roa te mau rereraʻa manureva i teie nei mahana pae. 3500 horopatete tei mau i roto i te tahua tauraʻa manureva. E mai te mau mahana pae atoʻa, hiʻo mai tātou te parau nō te tūʻaro i roto i tā tātou faʻanahoraʻa Toa Māʻona, e tā tātou pāpaʻi veʻa Juliano Tautu tā tātou e fāriʻi mai i roto i teie nei veʻa. Teie pō haʻafaufaʻa atoʻa mai tātou te parau o te mau ʻoire iti i Pūau, ʻa tau ʻāvaʻe i teie nei tē tura i te toparaʻa, ʻoaʻoa rahi nō te mau feiā taiʻa e te mau ʻutuāfare nō Tahiti iti mai tā tātou e ʻite mai. Hoa here mā, ʻia ora na, fāriʻi mai te tāpaʻo nō te aroha i tō tātou fārereiraʻa i teie pō i roto i teie nei veʻa nā tātou. E ʻiritiraʻa i tā tātou nei veʻa, 3500 horopatete ʻo tei mau i teie nei poʻipoʻi i te tahua tauraʻa manureva nō Faʻaʻā. Te tumu, teie ia faʻaearaʻa ʻohipa a te mau pairati manureva a te taiete Air Tahiti, tā rātou aniraʻa ʻia nahonaho aʻe tā rātou tārena ʻohipa e te ahuraʻa o te mau rave ʻohipa. Te mau tātararaʻa a Mere Teato rāua ʻo Thomas Chabrol. 3500 horopatete a te taiete manureva Air Tahiti ʻo tei ʻore i reva teie mahana, mai Tahiti ānei, ʻaore rā mai te mau motu nō Pōrīnetia. I teie poʻipoʻi hōʻē anaʻe manureva tei rere i te avatea, ʻaita atoʻa i rahi. ʻOhipa tei faʻatupu te riri i roto i te mau horopatete. ʻAore i tere pauroa tā mātou taiʻa. E muri mai, haere mai nei mātou i ʻō nō te haere i roto, parauhia mai nei ʻua faʻaʻorehia tō tātou manureva. E manaʻo riri, ʻaita e, ʻua tae te taime rātou e faʻanaho, e te faʻanahoraʻa mai terā, e. ʻIa nō mātou nō Raro Mataʻi, mau motu atoʻa. Feruri mai paʻi te hau fenua terā taime. E hape te manaʻo. Nā ʻō noa ia e tātou, te taime, ʻaita atu e rāveʻa, mai te e haere e noa. ʻUa tae mai mātou i teie poʻipoʻi. ʻIte atu ra mātou ē, ʻaita e manureva nō teie mahana. Haere atu ra mātou i Air Moana. Tē tiʻaturi nei mātou ē, e pārahiraʻa faʻahou tā rātou, nō te mea, ʻua haere mai mātou nō te tau faʻataimeraʻa. 24 hora rereraʻa mai Farāni mai, mea rohirohi, e riri hoʻi te roaʻa mai. Te tumu o teie taupupūraʻa, teie faʻaearaʻa ʻohipa a te mau pairati manureva Air Tahiti, e toru pairati i niʻa i te maha, tei faʻaea i tā rātou ʻohipa, ʻua tāhiti roa rātou. 20 aniraʻa tā rātou i tuʻu i mua i te aro o te mau tiʻa faʻatere o te taiete. Te parau nō te faʻanahonahoraʻa i te mau hora ʻohipa, teie e tāfifi rahi nei. Te mea tāʻu e nehenehe e parau teie mahana, e nehenehe mā tō mātou taiete e taui tō mātou tārena ʻohipa. Te mahana nā mua e rave mātou i te ʻohipa. Teie nei, ʻaita ia mātou e nehenehe e faʻanaho tō mātou oraraʻa roto i tō mātou ʻutuāfare, mau mahana fānauraʻa. Mea fifi roa, mea fifi roa. I te hopeʻa matahiti, 7000 mahana faʻaearaʻa, congé, e tītau ia rātou, ʻia hōroʻa ia mātou. I mua i teie fifi, ʻua ʻiriti te taiete manureva Air Moana hōʻē rereraʻa teie pō nō te pāhono i te aniraʻa a te tahi mau horopatete nō Air Tahiti. Nā reira atoʻa te mau pahī mai iā Vaiāraʻi e Apetahi Express i te mau mahana i muri nei. E ʻita rā te reira e navaʻi. J'essaie de voir l'agence s'ils laissent des places. E ʻite mātou ʻo vai te pairati e faʻaea i te ʻohipa, inaha tītauhia rātou hōʻē hora hou ʻa rere ai. Mea nā reira tō rātou faʻanahoraʻa. Nō reira, mea fifi atoʻa nō mātou i te tohuraʻa ē, tei hea manureva e ʻita e rere, i te mau mahana faʻaearaʻa ʻohipa mātāmua iho ā rā. Les premiers jours de grève. Matahiti 2004 tā rātou faʻaearaʻa ʻohipa hopeʻa. Ananahi mai te peu e ʻita te mau tauʻaraʻa parau, rotopū te aupupū pāruru e te mau tiʻa faʻatere taiete e matara, 3200 horopatete tei fifihia, 4500 nō te mahana nō Tāpati. Tē hinaʻaro nei mātou, tō mātou aupupū pārururaʻa ʻohipa, e faʻatae tō mātou manaʻo tātarahapa nō teie mahana, teie ʻohipa i tupu nei. E fārerei nā pae e piti ananahi poʻipoʻi nō teie nei tauʻaraʻa parau. I roto noa tātou i te oraraʻa tōtiare, teie ʻōpuaraʻa faʻaearaʻa i faʻataehia i te fare maʻi nō Taravoa toru mahana i teie nei, i teie avatea nei te tupuraʻa i te fārereiraʻa i rotopū i nā ʻōpupu e piti, CSIP, ʻo ʻOe Toʻo i Rima e te faʻatereraʻa hau. Te aniraʻa rū, tei niʻa ia i te ravaʻi ʻore raʻa o te mau taote i roto i te rapaʻauraʻa rū, e ono rahiraʻa, e toru rā te ʻohipa tāmau nei. Faʻaroʻo mai tātou i te manaʻo a te tuati o te piha maʻi rū o te fare maʻi nō Taravoa, Liana Toheira, uiuihia mai e Nicolas Perez. E ʻere nō teie nei te fifi nō te mau rave ʻohipa nei nō mātou i te fare maʻi nō Taravoa, mea maoro teie nei, e ʻua tuʻu ʻē na mātou te mau parau i mua i te mau faʻatere o te fenua, ʻaita rā mātou i tāuʻahia. E teie mahana, ʻātīrē, ʻua ravaʻi roa, i teie nei faʻahou tā mātou e rave faʻahou te ʻohipa, ʻaita mātou rahi. Teie mahana, niʻa te ono taote, e toru noa terā vai ra, e pāpū e mai te peu ananahi e haere rātou, e vaiiho mai rātou te fare maʻi, ʻaita faʻahou ʻaore taote, nō te auraʻa, e tāpiri ia te fare maʻi. Nō reira, tē piʻi ra mātou tō tātou mau faʻatere, faʻapāpū mai tō rātou manaʻo, e ʻa hiʻo mai te huiraʻatira nō te rāpū, te autā ra. Mai te peu ʻaita te mau fārereiraʻa e ʻāfaro i teie nei monirē nei, e tupu ia i te faʻaearaʻa ʻohipa. Mea tano ānei te ʻoipanihia te natirara i te mau tamariʻi i raro mai i te 15 matahiti, te tumu parau ia teie i mātutuhia i te pae poʻipoʻi nei i te fare Raumaire, e ʻo tei rautihia mai e te mau piahi nō te ʻāmaʻa ture nō te fare haʻapiʻiraʻa teitei nō ʻOutumaoro. ʻAita uiraʻa manaʻo i tuʻuhia mai i raro i rātou, e faʻaineineraʻa ia i teie nei ʻōpuaraʻa turu a te député Laure Miller i te ʻāpoʻoraʻa ʻiriti ture nō Farāni. Teie mai te mau tātararaʻa a Tauhiti Tauniua Musan e ʻo Sophie Gebel. 30 tiʻahapa piahi nō te fare haʻapiʻiraʻa teitei tei faʻaineine i teie mātuturaʻa manaʻo, tei ʻāmui te mau tiʻamana i te mau ʻaivānaʻa nō te haʻapiʻiraʻa. Te fā mātāmua, haʻapiʻi nāhea ʻia faʻanaho hōʻē ture fenua. E mai te mea ʻōpani te tamariʻi i raro mai i te 15 matahiti ʻia ora i niʻa i te natirara, ture teie i haʻamana mātāmuahia e te faʻatereraʻa fenua nō Auteraria, nā tōna tiʻa i te fenua nei i ʻiriti teie ʻaita uiraʻa manaʻo. Les dangers ne sont plus seulement suspectés. Les réseaux sociaux sont omniprésents de nos jours. Tē ʻite-atoʻa-hia ra te ʻaiū ʻia faʻaʻohipa i te natirara mai iā YouTube e TikTok. Mea nā ʻō mātou i te feruriraʻa, mea ʻino ānei te natirara nō rātou, e mea tano ānei ʻia ʻōpani ia rātou ʻia faʻaʻohipa i te natirara. E ʻua haere atoʻa te ʻaita uiraʻa i niʻa i te hopoiʻa a te feiā metua i te mea, rave rahi ā, e ʻere iho ā i te hiʻoraʻa nā te tamariʻi. Demander est-ce qu'il y avait un suivi au niveau de la communication pour les parents. E ʻōpuaraʻa ture noa teie a te député Laure Miller nō te fenua Farāni, nō tā tātou député Mereana Reid Arbelot, tītauhia te tahi mau haʻamaitaʻiraʻa hou ʻa haʻamana-roa-hia i te fenua nei. Déjà peut-être sur l'âge, sur les horaires. Hiʻo paha ia te matahiti e te hora e faʻataʻa nō te haere i niʻa i te natirara. Horaires plus importantes ou d'un âge différent, mais il faut pour cela donc faire un travail avec les associations. Tītauhia ʻia ʻāparau te mau tāʻatiraʻa e te mau fare toa nei, inaha, rātou tē hoʻo nei i teie mau mauihaʻa. Impact sur les fournisseurs aussi de contenu. ʻA tiaʻi noa atu, e ʻia topa teie uiraʻa i Tarahoʻi, ʻua ʻoaʻoa maitaʻi te mau tino ʻohipa e mero ʻāpoʻoraʻa rahi mai iā Hinamoeʻura, i te tiʻaraʻa atu i roto i te hōʻē mātuturaʻa faʻaineinehia i te feiā ʻāpī, nō tōna iho ananahi. I te pae nō te utaraʻa nā niʻa i te moana, ʻua riro ʻo Tahiti ei tīpaeraʻa nō te taiete utaraʻa tauihaʻa MSC. ʻUa haʻapāpū i tāna rēni mai te fenua Marite, Auteraria e Tahiti. ʻUa tīpae mai nō te taime mātāmua roa i Tahiti nei i te mahana 2 i maʻiri. Maoti teie rēni ʻāpī, e tē haʻapāpū nei te taiete i tōna tiʻaraʻa taiete uta tauihaʻa i roto iā Pātitifā. Tumu parau teie e haʻapaʻohia mai e Juliano Tautu i niʻa i te mau hōhoʻa a Thomas Chabrol. Teie taua pahī ʻāpī ra e tomo mai nei nō te taime mātāmua roa i roto i te ʻoaʻoa nō Papeʻete. 210 mētera tōna roa, i niʻa iho hau i te 50 rahiraʻa ʻāfata ʻāuri, e tītauhia e huri i niʻa i te ua hau. ʻAita atu e fā tā teie taiete, ʻoia hoʻi, haʻapāutuutu te ʻaitauiraʻa e te utaraʻa tauihaʻa i roto i tō tātou ʻōtiʻa. 11 rahiraʻa pahī tei faʻataʻahia e uta tāmau i te tauihaʻa i te pae hitiʻa o te rā nō te fenua Marite e ʻAuteraria mā. E nehenehe te mau ʻona nō te fenua nei e uta mai tā rātou tauihaʻa i te reni ʻAuteraria. Tā ʻAuteraria e tō Niu Terani maoti teie reni piʻihia VSI, e maoti tā mātou rāveʻa ʻāpī piʻihia Eagle, nō ʻĀtia, ʻEuropa, e Marite. Nō te mea, e mea nā te fenua Marite mai te mau pahī, Marite ʻapatoʻa e nā roto mai i te fenua atoʻa. I roto i teie mau tuhaʻa fenua, te rahiraʻa o te mau tauihaʻa e poroʻihia e mea utahia nā niʻa i te pahī. E tītauhia e haʻapaʻo maitaʻi inaha, tē vai atoʻa ra te tahi taiete, e uta atoʻa ra te tauihaʻa nā te ara mai, ʻoia hoʻi te taiete CMA CGM. Tē pāpū te taiete MSC, tē fatu nei ʻoia tauatini rahiraʻa pahī uta tauihaʻa, e tē ʻohu nei ʻoia i niʻa i te hōʻē faito 300 reni, ʻati aʻe te ao nei. Te auraʻa, e tiʻaraʻa faʻahiahia tō teie taiete i roto i te ao nei. Tei niʻa mātou i te hōʻē mātete pāpū nō te roaraʻa o te tau. E mai te taeraʻa mai te taiete MSC ʻa tau matahiti nō te faʻatito i te mātete tō mātou ʻiteraʻa, e mea hinaʻarohia e ʻiriti tāmau i teie reni, i niʻa ia i te mau mātete rarahi. E nehenehe atoʻa e haʻafanaʻo i te mātete nō Pōrīnetia mā te tāmata e faʻatito i te mau tarifa i niʻa i terā mau mātete ʻo tei topatopa roa i roto i te tahi mau taiete. Tei pāpū ʻua tiʻamā ʻo Pōrīnetia i te pae nō te utaraʻa i te mau tauihaʻa e te reira nā te ara mai. E te tiʻaturi ra te faʻatereraʻa nō te ua hau Papeʻete e fāriʻi ā ʻoia i te tahi atu mau faito pahī rarahi, uta ʻāfata ʻāuri, i te matahiti 2027. Terā rā, e tītauhia e pao faʻahohonu faʻahou i te ava nō Papeʻete, nō te fāriʻiraʻa i teie mau pahī uta tauihaʻa. Vaiiho roa tātou i teie nei tumu parau nō te ʻiritiraʻa i tā tātou ʻāpī toa māʻona. Fāriʻi roa mai tātou ia Juliano Tautu nō tā tātou ʻāpī tūʻaro. Tūʻaro Juliano, ʻia ora na, haere roa tāua i Niu Terani nō te tataʻuraʻa ʻau piʻihia Age Group Championship. ʻIa ora na Hiroa, ʻia ora na atoʻa ia tātou e mātaʻitaʻi mai ra i tā tātou faʻanahoraʻa toa māʻona nō teie pō mahana pae. ʻOia mau e Hiroa, e vaʻu rahiraʻa taureʻareʻa nō te fenua nei, i te reira ʻo tei reva atu i te fenua nō Niu Terani, nō teie ia tataʻuraʻa ʻau e tupu ra i reira, i te ʻōmuaraʻa iho ā tō tātou mau māʻona i te faʻaʻiteraʻa i tō rātou ʻaravihi e tē tītau ra rātou i te mau fetiʻa, inaha, i roto i te tataʻuraʻa o tei tupu inanahi nei e i teie mahana, 11 rahiraʻa fetiʻa ʻo tei roaʻa ia rātou, tōna auraʻa e ono ia rahiraʻa fetiʻa piru, tā tātou ia hinaʻaro ra e haʻapoupou maitaʻi i tō tātou mau māʻona. E faʻaea noa tātou i te fenua a Farāni e te reira, nō te faʻahiti mai ia i te parau, nō teie taureʻareʻa moto, ʻo Temehau Doom. Taureʻareʻa teie nō te fenua nei, e ō atu ʻoia i roto i te tuhaʻa o te mau faito ʻaravihi, faito teitei. 40 taime ʻoia i te motoraʻa i roto i te mau taime faito māmā, e 28 o tōna matahiti, e i roto noa e piti ʻāvaʻe e tupu tāna motoraʻa, mātāmua roa i roto i te tuhaʻa faito teitei, nō te mau māʻona i niʻa i te faito teiaha 90 kiro, nō teie taime ʻaita i pāpū te taiʻo mahana i reira teie motoraʻa nāna e tupu ai, e ʻaita atoʻa e pāpū ʻo vai te iʻoa o te ʻaito o tāna e faʻaū atu. Hoʻi mai tātou i teie nei, i te fenua nei, i teie poʻipoʻi tō te pupu māʻiti nō Tahiti revaraʻa atu, e te reira i te tuhaʻa nō ʻAuteraria, inaha i reira i tupu ai te tataʻuraʻa nō ʻOteania i te pae nō te pūpuhiraʻa nā raro i te moana, tārenahia teie faʻanahoraʻa i te 27 e te 28 nō ʻēperēra nei, te auraʻa i te fenua ʻAuteraria, e hōroʻahia ia rātou e toru hepetoma nō te faʻaineine mai, faʻaineine maitaʻi ia rātou. Faʻaroʻo mai na tātou i te manaʻo o Heimana Terou, nō te pupu māʻiti nō Tahiti, uiuihia tōna manaʻo e Hoanui Atuahiva. Haere mātou tītere, mea mai tā mātou pupu, terā noa e faʻaora, tā mātou pupu o Tefana, tē nehenehe noa pauroa mahana, e mea nā Brésil, tē nehenehe noa pauroa mahana, haere horohoro, haere pupuhi, ʻo nehenehe o mātou. Te tō tāne, ʻo Del Lamartinière, Rahiti Buchin, Taʻea Maui, e ʻo vau, Terou Heimana. Mea roa te pupuhi plus o terā champion du monde. Mea maitaʻi roa nō mātou, nō faʻariʻariʻa terā te tahi pupu. E mea parau nei au, mea pression hoʻi. Terā tā tātou atoʻa e hinaʻaro ra e faʻaitoito maitaʻi i teie pupu māʻiti, e nā tātou. Faʻaea noa tātou i te fenua nei, e te reira nō te faʻahiti mai ia i te parau nō te haruraʻa ʻāuʻa nō Raromataʻi i te pae nō te tapito Kōrea e tupu te reira ananahi ia pō, mahana māʻa, tataʻuraʻa teie e faʻanahohia e te tāʻatiraʻa Taputapuātea Taekwondo, faʻanahoraʻa teie e nehenehe e ʻume rahi te mau taʻata tataʻu, mai te haʻapāpūhia mai e Jessica Doucet. Hau i te 140 mau māʻona i tāpaʻo mai nō teie tataʻuraʻa i roto i te mau tuhaʻa atoʻa i teie ā matahiti, e tāpapa mai te mau pupu nō Tahiti i te roaraʻa e hōʻē mahana, hau i te 100 mau tāputoraʻa i tārenahia. Alors, il est prévu que le matin, on fait tout ce I te poʻipoʻi e faʻahaerehia te mau tītiʻaraʻa mai te tamariʻi tae roa atu i te mau taʻata paʻari. I te avatea e haere atu ai, e faʻatitohia tei toe mai, haere roa atu ai i te mau tuhaʻa hopeʻa. E mea faʻahiahia nō mātou i te mea ē, e tae mai te mau māʻona nō Tahiti mai, ʻua ineine atoʻa te mau materia nō teie tataʻuraʻa, e faʻanahoraʻa teie mai i Tahiti, tuea atoʻa i te mau tataʻuraʻa i te ara. Et même tout est, on est aussi, on se rapproche du règlement international aussi. I teie haereraʻa e nuʻu atu ā te faito o te mau taʻata tataʻu, i te pae hoʻi ra nō te tuhaʻa tāne e vahine, rātou iho ā ra e faʻaineine nei nō te heiva tūʻaro nō Patifita, e tupu i te fenua nei i teie matahiti i muri nei. Donc c'est vrai que ʻA e parau mau, tei niʻa atu ā te faito, ʻaita rā te reira e haʻafifi iā mātou, e ʻaito atoʻa tōʻu nei. E nehenehe e tiʻaturi ē, e fārereiraʻa faʻahiahia teie nō te taʻatoʻaraʻa, teie atoʻa te tahi tāpaʻo e haʻapāpū nei, e tiʻaraʻa faufaʻa roa tō teie tūʻaro i te fenua nei. Terā hoʻi tātou ʻua hiʻo mai ai tā tātou tārena nō teie hopeʻa hepetoma, piti hepetoma faʻafaʻaearaʻa haʻapiʻiraʻa, ʻo tei orahia mai e tā tātou mau tamariʻi, mai tā tātou e ʻite mai ra, i te ʻoire pū nō Papeʻete, ʻua tāhōʻēhia te mau tamariʻi, e te reira nō roto mai i te mau aroā navaʻi ʻore e vai ra i roto i te ʻoire nō Papeʻete, nō te hōroʻaraʻa ia i te tahi mau faʻanaʻanataeraʻa huru rau iā rātou, i te pae hoʻi ra nō te tūʻaro, mai tā tātou e ʻite mai ra i te mau hōhoʻa, ʻia ʻore hoʻi teie mau tamariʻi ʻia vai ʻōvere noa i te reira, nā roto i te mau aroā, ʻia ʻore atoʻa hoʻi rātou ʻia vai noa i niʻa i tā rātou niuniu ʻāfaʻifaʻi, ʻaore rā i niʻa i te mātini roro uira, teie te tahi rāveʻa tā te ʻoire e hinaʻaro, ʻia matara tā tātou mau tamariʻi, rāveʻa atoʻa teie nō te tautururaʻa, ʻeiaha noa i te mau tamariʻi, tauturu atoʻa rā i te mau metua. E nō te faʻahope roa i teie faʻanahoraʻa nā tātou, teie mai tā tātou tārena nō te hopeʻa matahiti ananahi, e hope roa i teie tataʻuraʻa, Tahiti Talifi Race Porpora, e tupu e te tataʻuraʻa teie nō te mau tūʻaro atoʻa i ravehia i niʻa i te miti, tataʻuraʻa ʻo tei ʻōmuahia, e te reira mai te 7 nō te ʻāvaʻe ʻēperēra nei, e hope atu ai ananahi. Ananahi atoʻa mahana māʻa i Raromataʻi, teie ia haruraʻa ʻāuʻa nō Raromataʻi, i te pae nō te tapito Kōrea, e faʻaʻū atu te tahi mau ʻaito nō te fenua, e tae noa atu te mau ʻaito nō Raromataʻi, e ʻa tāpati, teie ia tataʻuraʻa taʻahiraʻa pereota tahi e tupu te reira i te mataʻeinaʻa, e hōroʻahia te mau faʻarevaraʻa i te pēʻau poʻipoʻi. Terā, nā teie atoʻa tumu parau, tā tātou tārena, e faʻahope roa i teie faʻanahoraʻa toa māʻona nā tātou, ʻaita atu e poroʻiraʻa ʻoia hoʻi i te faʻaitoito e te pāruru maitaʻi ra ia tātou i te hopeʻa hepetoma, pō mahana pae i muri tātou e fārerei faʻahou ai. Terā, ʻōpani roa tātou i teie nei faʻanahoraʻa tā tātou toa māʻona. E nō te ʻōpani roa raʻa i tā tātou nei veʻa, haere tātou i Pūau. ʻA tau ʻāvaʻe teie nei te toparaʻa i te atura i te uahu nō teie nei ʻoire iti nō Taiʻarapu Hitiʻa o te Rā, rahi te taʻata e tāpapa nei nō te taiʻa, e nō te ʻite mata roa raʻa i teie nei ʻohipa, tītauhia e tiʻa ʻaʻahia tāroa. Teie mai te mau tātararaʻa. Hitu ʻāvaʻe teie nei te toparaʻa i te atura, ʻaita i faʻaea. Hora 5 i te poʻipoʻi noa atu ā te ua, ʻua ineine aʻenei te mau feiā taiʻa, tīaʻi noa atu ā ʻia tomo mai te iʻa i roto i te uahu nō Pūeu. ʻAita i maoro i te mātau te toparaʻa atu, te pōtoro atoʻa rave tahi. Hora 5, hora 5 te ʻaho, haʻamata te ʻamu te atura i ʻō nei Pūeu nei. E ʻamu nei, mea ʻamu, e. ʻAre ʻoe terā, te matau, te matau. E vaʻu matau, e vaʻu toʻoha e ʻamu nei nei hau. Mea ʻoaʻoa maitaʻi. Rahi te mau feiā nō terā e terā ʻoire e tāpapa mai nei, ʻaita te reira e haʻafifi nei te mau feiā taiʻa nō Pūeu, hōʻē noa aniraʻa, faʻaʻohipa noa te ʻaira. Mea faʻahiahia roa te ʻō nei Pūeu nei. ʻAita paʻi te taʻata e tāora ra te ʻupeʻa, i tāʻiri noa vau i muri nei. ʻAita atoʻa mātou hinaʻaro e tuʻuhia te ʻupeʻa ʻō nei Pūeu nei. Te pātere māʻa teie nā tō Pūeu. Pātere māʻa teie nā tō Pūeu ʻa roto i te marina. ʻAita mātou hinaʻaro e tuʻuhia te ʻupeʻa. Fāriʻi mātou i te mau huru taʻata haere mai tāiʻa. E māʻa, mea hōroʻahia mai, nā te Atua tē pūpū mai te māʻa, nā te nūnaʻa. Mea tā mātou haʻamāuruuru. Tē hī mai nei te tahi i te ture, tē faʻahoʻi mai nei te tahi i te paʻi here. Te mea faʻahiahia, tē ʻanaʻanatae atoʻa ra i te mau tamariʻi e te feiā ʻāpī. ʻIa rahi anaʻe te iʻa i roaʻa mai, tei te pae purōmu te vairaʻa. Terā ia, haumāna teie atoʻa a Tumu Parau e ʻōpani roa i teie nei veʻa nā tātou nō teie nei pō, ʻārauē ʻe ʻoutou fārerei faʻahou ia Vaimiti Erlo nō te mau parau ʻāpī nā roto i te reo farāni, ananahi tātou fārerei faʻahou nō teie nei veʻa nā tātou, ʻia maitaʻi noa ʻoutou i te roaraʻa o teie nei ʻāruʻi, māuruuru maitaʻi ʻoutou i te fāriʻi mai ia mātou, i ō ʻoutou nā, e pōroʻiraʻa hopeʻa ʻia vai noa te hau, te here, e te aroha i roto i tō tātou mau ʻutuāfare, pārahi ana, ʻia ora na. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.